Wie der dann steht das wieder so als Vintage Story. Ja, also e bissel verspätet und man sieht so e bissel, dass ich da schon was gemacht hab. Also ich hab ursprünglich da en anderen Plan gehabt. Den hab ich jetzt nach draußen verlegt, man sieht's auf der Karte schon e bissel. Ich hab da mich e bissel verlesen und hab e Köhlerei gebaut, aber so groß, ey, wo mer noch gar net brauchen. Ich darf jetzt erstmal e bissel Holz sammeln, das voll machen, schauen, was der Tag noch so hergibt. Ich muss mal schauen, Hacke, braucht man noch mindestens e Hacke. Macht man aber sicher net. Feuerstein. Ba, ba, ba. Bam. Ich hab jetzt halt geschaut, ob mer eventuell en Ofa bauen können, der wo dann besser herhält, darf ich jetzt mal sagen. Halt mal, die Steine müsste mer irgendwo hier. Ich hab so viel Steine schon gesammelt, das ist einfach abnormal. Durch das, dass ich da unten so viel abgebaut hab. Da unten könnt mer irgendwann unser Lager her. Das können mer auch wegballern, okay. Fackeln macht man, indem man, dass man da Sticks rein tut und durchbrat, so wie beim normalen Ofa, bloß halt, also dass halt die dann verheizt sind, wieder angebrannt halt. So, jetzt gehen mer kurz mal Holz farmen, e bissel. So, hoffentlich e paar Stacks. Mich so viel wie möglich rauskriegen. Weil dann können mer nämlich auch mal was Gescheites machen. Können mer auch mal e bissel Sachen brennen und so, so Töpfersachen, so Steine können mer dann machen. Mega geil. Jetzt erstmal Ding, also ich hab festgestellt, wir haben da en ziemlich safen Spot. Ich hab jetzt genau en einzigen Drifter bei uns da gesehen, weil ich hab jetzt 2 Tage oder so hab ich gespielt, dass ich mal e bissel Essen da hab, e bissel Zeug abbau. Man hat's auch schon gesehen vom Haus, hab ich Ding abgebaut. Und das. Bienenwabe. Aha, okay. Interessant. Ich würd gern eigentlich nur Kiefern abernten. Wo es eigentlich völlig wurscht ist, gell? Wo die höchsten Baum. Oh, das. Oh, da. Hey, wir haben da ums Eck. Das hab ich nicht mehr gewusst. Ja, okay. Im Prinzip kann man den ja auch abernten, aber das tu ich jetzt echt net. Ich find die Musik eigentlich echt ziemlich angenehm. Gibt echt schlimmere Musik, wie die Minecraft-Musik nach 1000 Jahren immer nur das Gleiche ist. Genau. Ah, da können mer bloß 16er Stacks aufnehmen. Ist auch schon mal gut zu wissen. Das hab ich nämlich jetzt echt gar net gewusst. Man sieht, wir brauchen schon wieder Essen, weil wir schon wieder so viel verbraucht haben. Eieiei. Also müssen wir gleich noch auf Essenssuche auch noch gehen. Dass wir das auch noch machen können. Ich darf gerne erst die Köhlerei anschmeißen. Das ist immer wieder so. Den noch und den anderen da darf ich gern auch noch. Den da noch. Ich glaub, jetzt haben wir grad ein paar Setzlinge. Das ist natürlich auch ganz gut. Dann können wir die vorn bei uns setzen. Da ist noch. Den da nehmen wir noch mit. So recht hoher. Es wird auf alle Fälle Zeit, dass wir jetzt mal schauen, dass wir schmelzen und so, dass wir ein bissel Eisen und so oder irgendwie so Metalle kriegen, weil das dauert einfach so viel länger, wenn du das mit Stor oder Feuerstein machst. Und dann können wir auch mal gegen die Viecher kämpfen. Es ist echt, du schlafst einfach so gut wie gar nicht in der Nacht. Das sind 5 Stunden und du weißt einfach nicht mehr, wie lang das Nacht ist, gefühlt. Ich hab die meisten jetzt durchgemacht einfach, weil's einfach schneller geht und ich brauch genauso Essen fürs Schlafen aus wie fürs Arbeiten in der Nacht. Und wenn ich dann einfach irgendwie sag, ich tu jetzt da Erden unter unserem Haus irgendwie was ausheben oder so. So, jetzt haben wir eins, zwei, drei, vier. Haben wir noch ein paar so abbauen. Irgendwie die Die Musik treibt grad voll, Alter. Oh, jetzt braucht ma Essen. Müssen ma unbedingt nach Essen schauen gleich. So. Jetzt braucht ma unbedingt was zum Essen. Da muss doch irgendwo was zum Essen sei da hinten. Weil da war jetzt an sich so net so beim Schauen. Sei statt. Koaner möcht was von dir. Ja, genau. Reißt ma 's halbe Leben weg und i seh en net mal. Ja, jetzt hammer Essensprobleme auch noch. Wieder mal. Ei. Drecksviech. Da wird noch nix fertig sei wahrscheinlich. In 3 Tagen. Da san unsere Dinger weg, weil's Wasser gefehlt hat. Ja, super. Die han auch noch net. Und wieder hammer das Problem, wir haben koi Essenssachen da. Muss ma natürlich ewig lang suchen. Weil ich da überall schon war. Muss ma übelst weit gehen jetzt halt. Und hoffe, dass ma was finden, wenn's bloß so Weizen oder so is. Oh, wir haben ja noch was. Das essen ma jetzt schnell und jetzt schauen ma, dass ma was finden. Da wird dann erst irgendwo noch was sei. Da wenigstens koi Viecher, die wo uns angreifen. Das is irgendwie so Feuerton. Na, das is blau. Oh, das is blauer Lehm. Interessant. Den anderen, also die schauen auch komplett gleich aus irgendwie. Jo, Beerenbüsche waren ganz nice. Hallo. Vier von ihnen können in Garn verwandelt werden. Aha. Interessant, okay. Brauch ich zwar überhaupt noch net, aber hey, Hauptsach wir haben irgendwas zum Essen im Rachen. Die ewige Suche nach dem Essen, das is schon echt e Qual. Einzigste, was ich zur Zeit zur Verfügung hab, is das scheiß Ding, ey. Die scheiß Beeren. Aber jetzt find ich wieder koi mehr. Das is echt blöd so. Jetzt find ich einfach wirklich nichts. Da rum. Schaut auch net so aus. Nee. Ja, super. Komm schon. Wird doch noch irgendwo was sei, was ich essen kann. Irgend so e bissel Weizenzeig oder so. Die haben wieder net fertig wahrscheinlich. Nee. Hey, Jesus, Maria und Josef. Das gibt's ja net. Geht doch. Hoffen wir, dass wir noch was finden. Sand. Sanding a sand. Sand and sand. Das gibt's ja net, hey. Dass do wirklich gar nirgends irgendwo was is. Unglaublich. Ja, do brauch ich gar net schauen. Und jetzt Wüstenbiom. Was is das eigentlich? Granitbrocken, okay. Geht's irgendwo oben? Do vorn seh ich doch was. Jetzt müssen die bloß reif sei, komm schon. Ja, die san reif. Jawohl. Vorher so viel gehat, dass ich 2, 3 Tage überlebt hab und jetzt find ich nix mehr, oder was? Komischerweise seh ich ja net mal so Weizengras-Sachen. Gerschten oder so. So. Egal. Das glaub ich noch. Aber das glaub ich nicht so weit. Das müssen wir wieder zurückfinden. Und hoffe, dass ich meine Köhlerei einigermaßen voll krieg. Und dann noch an Tag überleb. Das is ja die andere Sach. Aber, ah ja, okay, da haben wir. Ich weiß schon, wo wir sind. 4 von 7. Home sweet home. So. Schauen wir mal, dass wir unsere Köhlerei in Gang bringen. Wahrscheinlich können wir es eh nochmal mit dem machen. Ja. Das müssten wir auch noch. Hä? Haben wir doch bloß ein Ding hergenommen. Oder haben wir die rausgeschmissen? Hä? Ja, super. Ja, geil, Alter. Alles, was man rausschmeißt, despawnt einfach. Meine Güte. Jetzt muss man auch noch Dings suchen. Noch Granitbrocken. Hätt ich das gewusst, Alter. 10 Stacks, Alter, Kohl, alle weg, weil's. Meine Fresse. Ah, mindestens nur einen. Minimum. Is ja eh klar, jetzt, wo ich 's Zeig beinand hab, das meiste, hab ich das nimmer, weil's despawned is. Muss ma schauen, dass ma das, so lang's hell is, noch machen. So, jetzt komm. Dachskopf. Ich versuch jetzt mol drei Dinger zu mache. Wenn das net geht, dann macht ma emol e Reih wigger. Ey, jetzt is die scheiß Hocker schon wieder hie. Etwas. Ja, jetzt is noch e Feier. Braucht trockenes Gras, sowas. Weiß bloß nimmer, wie viel. Komm schon. Das muss ma gleich nochmal durchlesen. So, jetzt schauen ma mal kurz nochmal zusammen. So. Kohle. Holzkohle. Verbrennen von Holz. Platziere eine Feuerstelle für Fleisch, also bedecke die Feuerstelle und bedecke die Feuerstelle, um die Gruppe zu versorgen. Wenn die Gruppe beginnt, friedlich zu rauchen, wirst du weniger als einen Tag, bla bla bla. Ich glaab, do schaue mer mol kurz e Tutorial do noch. Un dann sehn mer uns gleich widder. Also bis gleich. So, jetzt hab ich mol e bissel gschaut. Un am Anfang geht's anscheinend das irgendwie so, dass mer irgendwie das so macht, dass unten is, links, rechts, oben. Also oben geht halt net. Aber bis jetzt is mer das jetzt noch net so. Ja. Gut. Eins, zwei, drei, vier. Ah ja, do haben widder gfehlt. Klar. So. Mache mer do mol so weit so wie geht. So. Nemme mer so was. Ich kann do koa Ding hinmache. Das is genau mei Problem. Es lasst mich do koa. Ich kann wegnemme, ich kann hinnemme, aber ich kann net das scheiß Feier do draufsetzen. Ich kann's net draufsetzen. Aha. Fehlt do jetzt eins oder net? Jetzt geht's auf einmal, okay. Vier. Dann darf ich das do nochmal wegnemme. Also zwei do is okay. Das wollt ich net. Aber hey. Gut. Ich hab keine Ahnung, ob das jetzt funktioniert oder net. Probier das jetzt einfach mal aus. Und danach geb ich mal Bescheid. Gefühlt is gar keine Musik mehr da jetzt halt. Ja, ich darf mal sagen, das sehen wir dann bei der nächsten Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Also, Habidere.